Tara Jahprang laika, daw ba 4, daw kaji 6 kaw na 9. Dai rai nna, dai ga hpe hkan shatup nga mu. Dai rai jang, ndai matsun maroi ga nlang hte hpe na yu nna, gaja wa ndai galu kaba ai amyu gaw, hpaji byeng-ya hte gunghpan ai amyu rai nga ai, nga nna nanhte a lam kajai tsun na, maigan amyu ni a man e, dai gaw nanhte a hpaji byeng-ya hte gunghpan ai lam tai na rai nga ai. Kaning rai nme law, anhte hpyi gang ai lam shagu hta, anhte a Karai Kasang Yehowa anhte hte ni nga ai zawn, amyu kaba gale ni hta dai zawn ni ai hpara kadai lu a ta? Dai hta kaga, dai ni ngai nanhte hpe tawn da ya ai tara made, dinghpring ai matsun maroi ga hte hkang ai tara ga gaw, amyu kaga gale ni hta kadai wa lu a ta? Dai rai nna, nang hkum nan myit chyi mu lu sai lam ni hpe nang n malap kau ai sha, prat dingsa matsing gun nga lu n ga. Tinang hkum nan sadi nna, tinang myit masin hta a maja nga u. Dai lam ni hpe na a nshu nsha ni e mung sharin achyin ya nga u.